We are live again. So I am waiting for the audience to join live. I know, sitame ne chinilo. मुझे पता है, 1 मिनट के बाद ही व्यूज आएंगे। नहीं, व्यूज नहीं, व्यूअर्स आएंगे। आओ, आओ ना, ऊंची सी है सारी फिजा, जैसे बजती शहनाइयाँ। सब गाते हैं, सब ये मदहोशी है, हम तुम क्यों खामोश है। This is not a water, it's a liquor. Sorry. Everyone's welcome to the live stream again. We are back again. Thank you. Love you all. Love you all. आओ ना, सब लोग भी आओ ना। मेरा माउस कहीं भाग गया लगता है, थोड़ा इसको मैं ठीक कर ही लेता हूँ। गुड मॉर्निंग नहीं, अभी गुड इवनिंग का समय शुरू हो रहा है। कहाँ गया? Wait, mama comment nangkepi, comment pi bomnoi. Dei, thalang den tani lala. Chiba clear den lang ho. Thank you for the 14 likes. मिल गया। Kecheng pen comment pori thupo dei ho. Kadokave anta Karbi Ingtipi Edits. Chumma, Chummeswari. Love you, sir. Love you too. Hello, hello, hello. Ne rong hai Rohit Pator. Maybe I know you, Rohit. Good morning, good morning, good morning. Those who say good morning, it's a very good morning for you. Let me set the mic here properly, okay? I need the lights in a red color because I'm very हम तुम क्यों खामोश है। Mohen Killing, nangli ta girlfriend chelong thulok amat live vangvepin bo ho. Live vangvepin mane tuwi ta ne live vangji pulo sitame hedi. Itum arong ke arve kejang te current gol. Video kimi vanthu, video kimi he, video kimi vanpo pusi mathalo. Amat jo, tuwi si pini si video kimi van pulo vedetlo. Penap ta vanundet tahai he. Tuwi current avedet ajoine pini vanvedetlo si pini si non si scripting lang. La scripting tangte maybe penapdik ansi video kimi ke nangle rongpo, kadokave aphanta choningrilo, lasi chonghong si paning chino. Love you from Biswanath. Thank you. इतने दूर से मेरा live stream देखने के लिए। LKDK Entertain, तुम्हारा चैनल भी मैं एक दिन विजिट करूंगा। Sorry, sorry, sir nang ke nephan nangchini. Ajit Killing, maybe I know you. Text me on Facebook, I will give you my number. Sarki Rongphar, kosonlo, non malom ke live vangvepin, oh, vangvepinlo, karena ada titik ke. Ko ajuang ke vangver ta un-edetlo, adap ta kam dokok titi ke mati ho. Dei, pisi kamlo ho, kam ke thangta. Chu ado dei, an kecho, nalo kedo, pu bang arjung nelo. Hai, toi putar, hai nangtokoi, hello nangtokoi, kardom nangtokoi. I am fine. FB along pen nangkechat, nangphan number nangpi-etlo bonte, Ajit Killing. Maybe I think your name is Ramesh, Ramesh Timung. Aphan number pi-etlo. Dei, itum chechatlo, chechatlo, chechatlo. He? Chini ko dei, ne Messenger check tik lang dei, Ajit Killing. Messenger check dei tik ne, putih kata puni nangli live kevang apot ning chingsampik. Kardom, Malong Edits. Malong Edits pu ba, Malong Edits ke, Malong Edits ta itum arong adung hetlo. Live vangvepinlo, athe dokoklo. Dei. Dei, an chado ma pancharjung nelo kumari. Ingting tang oi apor ke im apo nungve nang handsome chet ban. Nang ro bom tha. Nang inghudet lang bang ke. Penap adap he. Nang hem vangpo inghudet neke. Im apo kamli, im apai, cheman kong nang mo ke. Cheman kong nang ari, cheman vek nangpo nang isin bo. Non anta sarmar cheplang un-e lang ma. Sarmar cheplangji aphansi bor-i bomri, mentune cheplangji chinedetlo. Nangli. Oh, man, I am the most funny roaster from Dongkamukam. Nangli piso lo ma Facebook along ke post ke, yes. Ingleng YouTube PUBG, Ingleng YT PUBG kalanglo, nangkipu ta ahoklo. Dei. Neli PUBG le, PUBG live vangji aphan putangte neli Airtel stream chenam nangkokpo. Mala avedet tik, ave tik ke pathu-nedetpo. Live stream pu an abangke. BRB aphan roast tha lam ningje prek. Oh. Sana lamji ha. Reng, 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 reng. Ram yani lamji ha. I know, I know. Neta lang lang le ahut pen he. Mete ne Facebook ingdoi, ingdoi puri lok ti. Nangphan nephan ko pute ma phan ne number pi, number pi ron, ron jai jai lo ne. Dei 6K pen lo nangkelangdun Kirison. Thank you. Lapu-an nang neli video nangkelangdun ining aning nangkachipaningdingdun un apot. ADRE, Assam Direct Recruitment Examination, pilo ma pilo. Assam Direct Recruitment, E abang pilo. Enforcement pu ma. Aha, ne jokdunde de la ADRE along abangke. FB men ke Ajit Killing puti. Pu kali. Hala Facebook men nangthan, I miss you, sir. I miss you too. Not I, we miss you too. Kim Kim, Kiri Reels boy. To nephan nangtum comment along nangpachini tha, komat arloso si Facebook lapen Instagram along reels kekan thek nei nei lo. Lapen roast meme do ma. Give me the ID. Ne girlfriend nang break up dak sita video lang longlote ning oi-e sir neke. Thank you. Ne video aphan nangtum lapu-an kanghon nangkepipi apot. Kalang tema. Methang akam ta choklem nangkok. Ma kali ma sir. Methang akam ta kok. Hello, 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 hello. Dongkamukam vang, vang-oi, Dongkamukam vang-oi, Dongkamukam vanglote ne hem ta nangvurno. Ne hem ta nangjuno. Kecho mu ave, kecho ason le ave, kejun ason le ave sita. ARJ an ke theklongpo komarli. To, number hedi, number ne Facebook along pipo dei. Ne hem asor aphan, ne hem asor kali. Ne Home Minister aphan charju le. Home Minister le pino intin pidunpo. Chini lo. Facebook along, Facebook along number nangpipo. Home Minister le kroite Home Minister number, Home Minister number kali ha. Ne number seng piji. Reels bonai pen kekan ning kangsam nei ke Sweety Timungpi. Nang le kan rong ente. Impai. Na, na, nephan nang roast tha. Ta, ta, ta. Meng tok ai ne ke buhi long. Live ingtondet o tu, live, no, 10 di to 11 ba 12 lo man ington na. Pinung ve ke. Chini lo ma. Jongsi ne nangtum a-comment porhe kailo putangte nangning chepo-ang ne puthot comment nangpidun thuvai phangoi. Kardom. Arloso ke kali sitame Edwis Teron roast tha. Maybe I have to note that name or his name. Edwis Teron, di. I will note his name here, okay? You, parnisi. Pisa chu thap da. Pamu, ne girlfriend aphan balance thappi. First lo la. Parnisi thap am det pen. Na, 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 pilo ho, short album, di. Ne girlfriend aphan nang roast nangji, hut, ko ne girlfriend aphan nang roast kan to, mane paklang ke ne roast joi joi le. Rangsina nang hino ong dei, nangphan number nangpi pela, number nangpi pe dei Rangsina. Nang arji ding ong lo ko. Nungve Morning Star remdet, nalo nungve khela do ke. Satkuru Rangsina College chetong sina. La ya, ai la. Thanks for recharge pu abang he, darling. Laso live stream Facebook lang, Facebook pen ne Facebook along share det tha. Ne, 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 arleng ko vang sinang ko. Ne, ne, ne ke nangli fan ho. Thank you. Rangsina College, Rangsina College tong nang ne daksi porhi le thangthe. Ne rong pu abang ke nangtum Rangsina College le kedo adim chinilo pu tangte ne rong ra chinilo. Athema ne Rangsina College ke porhi pensi non aphan kethe abang lo. Luckily, neke kedun, bihek pen school kedun, school amen ta Rangsina. College ke porhidun ta Rangsina. Lapuson ajat jo neke non ne. Dei. Nang girlfriend bo ko, nang girlfriend lo tiko, nang girlfriend lo. Dei, lasi share tha pu ta ketoi lo. Ong ko live ke bang. Apor ong ong ong. Apor ong ong. Ko live ke bang. Apor ong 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 e ke, hi bro, nang okorjang along bibi dun longlo ma. Ne lapuson asai langno abang choklem klepin lang, ako klem mata ne ingtungte okorjang along pu abang ke. Monit piso pu an abang ke chinidetlo. Chinidetlo ma ke bidun nangkokpo. Piso along pu an abang ke. Non abang ke ingthir-et si dolang ho. Yes, King Teron. Samson, ma Samson abang lo ho. Ye, kebor ahut live vangchit amat. Ning arong thu aret. He? Group post three links. Papan an post nangji le na. Isin dam mati. Tongka asor Pritom Hanse he. To, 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 chetong nang dei. Ajo vang si live vang nangji le. Ajo vang ke ko. Adap e. Mehang kimur bom dulu pulang lu sini ke. Ajo vang live vangver pulote. Pansi Saturday arju mek yang der nge. Sunday ke thurun ipin le. Number nangji te inbox vang oi. Facebook inbox vang oi, Facebook along chingki nang, jongsi Home Minister require te number nangpipo. Mo nangtum ne Home Minister pen chingki nangtum phone nang call no rete. Done. Share lo. Thank you, darling. Thank you, darling. Thank you, darling. Thank you, darling. Ne comment. Ta, Edwis Teron aphan rose rek. To, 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 to. Edwis Teron dei. Langpo dei. Oi, tepi rupa la rung thajir pai no kemane. Tuma je theklong la ne. Nelo ho, nelo ho, nelo ho. An cho-et lo tiko ri ba baji ket kre-isi kepleng ta an cho-et lo ma pu nangkarju pleng tum ta. Bai throk throksi ahut puson te thangthe nangli ke nang reply. Nang reply pulote. Ne alam abang ke a Facebook ke ot Messenger langle. Tip, korpo chapter 1 nelo chapter 1 Rangsina pulo. Me nangphan message nang text utang dele. Messenger lo. Rangsina Rongpi pulo. Chipaduk de teka ta good night ma mehang de. Nang mahang he, kopilo ne mahang ke. Pini dokok ma. Uchi si he. Koson birta lo tepu non lom ke, mesen lang korpi Malin. Dei, non ko nangte pen kirong o. Tepu kali nang marpo kok pumuge. Nangte nang renpi pe angko. Nephan tepu nang hangjo ha. Tepu kali nang marpo. Ya, ini. Ik nang chini ingtung tiho nangthan. Nangthanji ma. Ta ta nang arju na he. Na, Pritom Hanse. Arloso chevang melo ke hai. Arloso vanve lang ko. Naningkan thothrok ba. Dei. Arloso kevanji ke. Ta ta tomo chethan. Ta tomo than he. Penap ke class damde ma nang ke sitem milik. Damji nang ne class dam pusi ni phe na. Ne, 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 ne. Ang video nanglangdun te ingnek hingver ingtung vare titi. Ning ingsam. Thank you. Aning ingsam. Oh, ai, pan, chok de ning jilo. Me, Home Minister ni thak pulo. Ne Borthoi so pen tiho ik Sarkanghon Terang Borthoi so he. Borthoi so ke chini sita nang arjik langkle dere po chini data hai bon. Dei. Facebook along message nang chat etlo. Non ma chat ke. Non ne Messenger avelang dei. Ne arjupo ho Messenger along do atum aphan bang. Puthot chetong thuji. Feel my love, feel my love. Hor jun pon bom ma. Yo, pan ahor ne jun tadi nungwi. iPhone 100 Pro Max. Reply ji, reply ji, pi bomo de, Rangsina. Nangphan hai Kim Kim Karbi Reels Boy. I will note your name here, okay? Ne, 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 Kim Kim. Pi aphan ko Kim pu ke ne ke. Facebook along ta la Kim pu men bitum do, pi aphan Kim pu si ne. Kim Chu, Kim Kim, Kim Lin pu. Di. Live vangvepin pu Tipun alom ke. Oh, vangvepin. Lo, nangve vangpin lo, irui ta dokai lo bon. Kim Kim Real Boy pu hala Akash alongsi follow dun bon. Akash Tisso Real Boy pu hala ne dak tham ne along ta dole. Nangtum laso video minimize dara theklongji ke. Nang chini nang Facebook along message nangpi, Facebook along friend dolo nangli pen ke. Oh, dolo chinilo, chinilo. Na, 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 nangli ke nang reviews tha, nang review tha. Kirison, ma, ne nungve mat lang phit pu de Kirison. Santang pangchavang lote mo ejang aphan ke. Lipen lak e, lipen lak e, lipen lak e sang le nam pidun lonang. Chelang non sa. Malo ha, Ajit Killing. Non ke Messenger ave ko. Messenger ne log out det. Along kaprek si do Messenger abang. Dei, mo hula dak ne la non live stream jutkok mo lang tiktik lo. Chinilo ma, Ajit Killing. Singjam pot ok rengnu, ta ok rengnu te dawai choneng ko mari. Nangtum nang ok rengnu rong pote ne video lang bang medet po. Kali ma kalang. Arloso longle lo. Jirbin Teronpi na Tengra, ni bong bon. Jirbin pu dak ta do. Dei ne nang chat alo, to, to, to. Chat alo te. Hala ne Messenger ke-ot abang. Ajit Killing message nang chat ma lang tha te. Koson lo mo pen Bay Vlogs pen ne dak comment nangpidun o ke ho. Theklong le del mang tum. I love you too. Messenger along nang reply ple tipi Rupali ke. Ha, nang reply tha pen he. Reply nangji nang semen selar phak tile. Ta, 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 ta. Ne si hi kejang ke, non si hi kejang ketang lang ko, ta, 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 yang bom lang bom pe lek tani ko. Mo hi jington kok tu pulo thu tha. Nang video lang lote sai do-an ta tengne lap titi. Sai do-an ta tengne lap pu abang kali. Sang pekok pekak hule lang sitame. Dei. Nang sai che iri set abang ke lang, nang ne lang le ta chok. Chini sir, nangli ke English teacher bo. Kosonsi nang chini lo. Sitem Milik, malo Sitem Milik. Sitem Milik nang rong chethan ma ekdom isi ahin van tame. Dei, Khanduli WhatsApp boy, Okorjang aphansi reply red. Okorjang aphan dei ko Ajit Killing aphan reply bol ma SMS reply pachat pik non. Chat pik ta, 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 nang chingtung jin lo tepu kalang man ta nang chingtung pik lo kot pi nangphan. Nai masi ne hem ta bang vivi le piak ko lo ko nang ke sa ne ke Teron dei hora hur bi. Lun lun tha sir. Lun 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 ma lun nai. I can sing for you. I can do for you everything. The-ang adap mekso keprang chelo nangpo ne sai aphan. Good. Kecho kejun nele jadi krang tap amin ta longle nangphan. Chinilo. Ave ti ne ta choche daji. Jongsi ithan vera ok pu ta ne choche daji ne si pi daji. Chinilo bo. Jongsi an le do evan vet pute ne choche ta ne si pi daji. Ne cholongle lina, ta ne piso an cholong ne. Nangli ke Rangsina College along English. Rangsina College pu an le longdun lok te nening rong thupi ko sitem. Khanduli WhatsApp boy, Thorok Auto, Khanduli WhatsApp boy. Thank you, sir, nang follow tha, sir, to nang follow ji, nang follow. Mesdar lo link, sir, ma follow nai. Sot Khuru Theron pu nang search ra, link nang share. Facebook lo nang follow ji, YouTube lo nang follow ji. Dei, center, tata, center pen kosonsi nang ephang chinta lante. Ye nang chini mati ko anta. Bong ne dung an, dei morok hil di son eh. Meksi charnu dak titi tiko. Nang lora nang. Simsap nangdeng non de nang sengkarup arnan. Tari papleng tha bangso alam ne chinine nang charnam simsapi aphan. Biyo lek the tu tu malun lagi. Arjume sen masin ta ning chibi tat lo. Voleng duntik piribi along. Sona lika ho. Nang bi padeng. Ining kedok nang deng laso alun along ining kedok nang deng bang lun bi padeng atum aphan. Kadokave aphan. Guys, nangtum. Nang arju dun dei ining kedok nang deng. Morun bochethir klang lote jak veli khanangji dei. Ejang eser jang tokbor padunji aphan. Arloso thagon pong ke. Dei. Samtang pangchavang lote mo ejang aphan ke. Lipelek esang bak nampidun lonang. Dusuli padeng ke. Lopong aphan harchi aphan kanghon pachetang. Arloso thagon pong ke. Dei. Tokli aphan harchi aphan lana pamenang. Ko-an ne karjume thekthe mang tu. Thet. Alo hang ke ho. Atlet a film longlo ma Patu Joy pu ke sir. Patu Joy ti ko nahok ta paklangkle. Ta film ke hit elo pu ka ke release aningkan si hit detlo. Ke hit thu ong masi abisi hit det masi ning parang har chorlo film. La masi monit atum theklong detlo. Alien aphansi ansi paklang chon masi hit dabrelo. Monit aphan paklang aphan hit hit lang so atlet a film tha. क्योंकि वो फिल्म है जो पॉलिटिक्स से मिक्सअप हुआ है, अभी भी है, इस तरह का फिल्म अभी भी है। वो था, क्या था वो, Sarlong the Tiger. Lake flop amatsi un-elo Sarlong the Tiger ke hit vek pu. Athe ning thanlo ke. Tumi dik ni ke alun video nangtum aphan paklanglo ke. Because she's there. A film lang bang dunnon avenon, ticket en bang dunnon avenon, director, producer atum ke bang chepleng pu. Producer वो खुद है तो वो कैसे लॉस होंगे? अगर लॉस भी हुआ तो बताएंगे नहीं। Tin, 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 tin. Bordongka bo-ik nang. Ali, ne hem ke pu pudum sarpo. Dei, toko sar. Skaktum, skaktum pilo skaktum. I don't know what is skaktum. Damsai. Nang rong ke konat lo thur phlut tha. Aha, this is not the time to stand up, Augustine. Good night, everyone. Seven, good night to you too. Kok amat kangnek alum. Kangnek abang ke arni abang ta ingnek ver nangji. Ining amatsi oi nangji. Pirthe arnam nangketoi ke ning oi damui pura nangketoi kali. Ning arong pusi nangketoi. So don't be sad. Smile every day. Na, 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 na. Basu. Basu nang reply video. Jongsi atum kopine neliphan video nangke-share ji do, ba kopine ahormu nangpaklangji do putangte description along ne Gmail ID do, hadak nang share iknon. To, jongsi nang reply pedet putangte ako nangpithu phangon. Don't be sad, I'm there for you. Lip kissing tune, sut kelun thekta. Di, do-olang anta neliphan YouTube nangselam pitha ong hai. To, a problem nangche-share non, nangthan pipo, but not here. Share me in my Facebook link, or you can share me in my Instagram ID also. Hindi pen English and English non. Okay, if I can, then I can, I will speak English. And अगर मुझे आता है तो मैं हिंदी में भी बात करूंगा, अगस्तिन। टेंशन ना लो, अगर तुम लोग पूछोगे, हिंदी में पूछोगे तो हिंदी में जवाब दूंगा, और if you ask me in English, I will reply you in English. No need to worry about that. Jevis Teron satum si hai tet lo, sir. Okay. Thangthe. My New video will arrive after one day. That means the day after tomorrow. We will meet there, okay? San tang pangchavang lote mo ejang aphan ke. Ko non isi pamo adun las long ason thot nang ko nanglun bithu pade. Voleng duntik piribi angbong ron puche apa. Just a moment, please. Let me have some water. Hichki dokoklo, hichki. Voleng duntik piribi along run puche aphan. Langso langmek lengle ako dengtha lam aphrang bong nang dengtha lam aphrang. Ahok jongsi jadi te nangpi alam dolang. Nangjeng nangjati pen vangnon riro arunjang bong nang riro arunjang. Bong nedung an nanglora nangsimsap nangdengnon de nang sengkarup arnan. Mekjang ye atum jang bomnon. Hello Ikru, chingki chethan longle ajak ding hoilo, nang number dokok ke phone de nang call right amile. To, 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 thangthelo non. Nang chat dunnon. Subscriber nangpaklang nang screen along. He? Subscriber number ta paklang nangli la screen along. Aju, buji lang de, Augustin nangpima pu. Langmeme le avedet seta neli channel ta humri ik tha, to, to. Bimol Tisso di, I will come to your channel, Karbi boy, ajo keme ko kuru de ho, oi ke, ajo keme. Ajo keme chot kali, ajo keme parpik ajo po ba. Nangphan ke 6K pen nangkelangdunnon 25K. Hit, na 25K la 15 velang hit, kari yang tum dan. Nangpachehok ada dan ma. 25K puson teni kan. Anuttin masi ok a-an ke pichui. Non long ke mesen lang bong. Dun. Kama son son thu oma thi live ta vangvedet tilo. Debong. Aning oi Debong. Longjon Bey. Non an apor ke an chochelang pu adim ke avelo. Amela ke arjan ke thekdun longbom, seta amela konat ne kedo chinine lang. Lasi nangthan thaiji ma. Okay, good night. Hey, dampo. Good night kechesu oi mati ho. Ako men nangpipe pen lai the nangvardun doppo kajui til de share jodi na. Nanghem vangpo, nanghem ting nangphlok labi neke. Good evening, good evening, good evening. Dilai vangtha to apor dote je vangji. Old market he. Vang ta idu thai ta do, thangthe. Ne channel nang support to. Tha. 1 hour bak an le live do chotang mak morli. We will end the live stream still 11 o'clock, so I think we have to sleep, isn't it? Assam vangtha o, neli ke pu pen le ho Nigeria pensi vang le neke. Serjibon Ingtipi. To la reels along chelon jot jot titi arlosomar atum ID nangpi atha to. Instagram ke kedo apor avedet titi ma hedi, ta chinidunde titi lo. Lasi Instagram along komat aphansi itum ke roast me kedo ma nangtum haihedetji pu nelitum aphan nangthannon. I will roast them. No need to worry, di harjak lo komarli. Dak ke su elo, dak ke, dak ke. Ta, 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 ta. Dongka along ta nangtheklong, nangtheklong pu tangte neliphan si nangtum nangkachini chot, neli ke nangtum aphan nangchinidetji ke mati. Lasi nangthek Theklongle putangte nangkidun non. Nephan nangtheklong ahut abang he. Dei, itum chingkilonang. Nangchat-etlo. Non he. Sarkiri Inghi. Message nanglelo. Dei, komatlo Sarkiri Inghi ke? I think Kirison lo ba. Ta, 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 ta. Neli rong ke Dongkamukam. Apun Sirvaisi. Morun boche thirklang lote, jakveli khanangji te. Ejang eser jang tokbor padunji aphan. Ko-an ne karju me. Dei. Okay, hala long dolang ho. Nangson akanghon konat longji lang. Choran e-om tame seng ingsam pe. Ranam chuvar domne nang pharman. Chinai ta vang tha, chinai pana hele BS Lekthe, BS Lekthe pu kitab ketok abang ado bo komatlo dei. Kecho kejun nele jadi krang ta pamin ta longle nangphan. Kolobang nangkarju me ha. Morun boche thirklang lote jakveli khanangji te. Ejang eser jang tokbor padunji aphan. My favorite line lo lake. Ma comment lo lang nangji ho. Tin, tin, tin. Hamren Old Market la theklonglo bo. Dei, Old Market abang theklonglo. Nang ke pining class ko-an ho, ne non ne ingtonkoklo ke. Ne ada benang kali, ne email lo. Dei, ning choi nang ne ho. Mo ejang aphan ke Diphu ke mo festival si vangpinpo. Di pen lek esang le nam pidun lonang. To komatli 10 likes avelo, hok ta bong sarlong di, 10 likes avelo to 100 likes papleng. Kadokave komat masi like kepi lang ma like pino to. Like son son ma kanang churi chuning ri dalo, subscribe ji, subscribe kre ke ne nangtoi te. Sitame live stream kevang ahut abang la like abang pi tekang tadi. Ber klak klak tha. Lapen Sarlong Langni pu YouTube channel nangtum dam ra ber dam klak klak tha. Yo. Sonia. 91. Need nine more likes. Ik eson lam nang ru ta ta puta nang ru tha nang ru tha. Like pi-etlo dei, oi ta ta ta, like pi-et, oh, non bang throk lote like chokpo. Kesap pakararai pu bang nangning komatli, nangning ingsamsi pu tangte sap pakararai. Alangli rong ke Pudum Sarpo Dongkamukam adung lake chinilo, Kirison ta nangchinilo lake. Dei. Ne, ne, na, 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 ne. Neta klak pulo dei, oi ta. Amek si avela. Sarlong Langni amek si avela. Nang ik ke. Kopisi amek ave ne to. Nangtum hedi. Nang ik ke pu nangni piso ma. Nangni bong aphan nang ik pu kethan he. Ni piso ni. Ta, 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 101. Thank you for 101 likes. Malong edits. Nang chini tema ko malong. Neke mek i e lang. Assignment klembom. Wow, Homsira. Very good. Six ke, ke subscribe pu bang kali te. Doctor Barithe, Timungpi pen chepajok un-edetlo bo bong. Chepajok nangnelo lake. Chepachor pen nangpu ik. Dei. Chepajokji aphan kachingki kle tele ko. kechepachorji masi chingki le. Ik nang ta. Complete 104 so anlo yo. Doctor Barithe ke ne ik dei. La YouTube channel je kangpuji pu arjuding pilo la ingpu ne ingpu pine nangtum humri dam tha. Doctor Barithe pu search bar nang tok tha. Ne mumang langme chet ma. Facebook along korjang atum nangchopo tai rong ke. Lahot. Pute nang langme chet dong bong no malo. Lasi nangphan nangchopo tai rong rang le. Like pi alu te mesen lo komarli. Choro parpik lo. Santang pangchavang lute mo ejang aphan ke. Chinilo. Kiron Timung. Ning ingsampik lapen langmesen ake hai never give up. Nalo ho. Argentina ta. Argentina Inghipi. Ne video kelang pen alang aning ingsampikpik pusi pu. Lasi lapuson ne nangli, neli video kelang pen ning chepangsamdun thek apot. Ning nang arongpiklo. Mesen sanlang bo sarthe atum he. Mesen lang, mesen lang. BS Lekthe Friday arni Manja vangnon dei. Korjang cholangdun rong na. Dei korjang cholang aphan lok pan kahelo vangve ku. Hem do jai kali te Facebook along cholang rong-i. Pirthe ke arloso amek ke neke isivet kechevan. Inut along lan tame lo. Politics ahin ke, politics ke neke ning dokde, ne madu aphan ta support pe, ning hang pe jokpo, ning hang he jok ite pu. Tomo he, pi tomo than neng ya. Kanghon kachekak atomo ma. Neke 100 like pi-etlo, 100 like lo, 106 an le ta. Non ke 110 an ako padam senang ta 110 an long uni ma ha. Jevis Teron amahang lang ingtung ong. Jevis Teron amahang ke nangtum hala motorite along theklong ibo long ba. Oh, theklong le. Mask chikup het chitim yo. Mask chikup het. Hello, hello, those who say hi, hello, hello, lasonsi MC Hillary 4 years angbong pen 100 subscriber lerok lo because he's doing maybe rapper. He's because of rapper, not rapist, okay? You have to differentiate the pronunciations between rapper and rapist. That means rap and rape. Nangli than bang ma ke hai nang chor-u tetlo ni. Oh, kalang Argentina Inghipi kalang, kalang. Nangpeklang tha ho. Amek yang rot ne pine kumu pen edo dak. Ejang 58. Hello, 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 hello. Are pen ni. Hello. Kardom. Mo ejang aphan ke lilelek esang bak nampidun lonang. Non lom ke roasting video, roasting video nonsi scripting bonai bomlang, lamatsi penapdik ansi nangli rongpo. Dei, roasting a video ta doji, ajat a video ta dolapji. Laso channel along abangke roasting review sob do-etpo. Seta ilong channel along abangke only educations and motivation. वो भी है, nangtum chinine chinine. मेरे पास एक ऐसा चैनल भी है, वो अभी मोनेटाइज हुआ नहीं, लेकिन 1260 सब्सक्राइबर हो चुका है और उसके वॉच टाइम भी आधे से ज़्यादा हो चुका है, मगर मैंने वह उस चैनल पर सिर्फ दो ही वीडियो अपलोड की थी। सिर्फ दो वीडियो पर मुझे 100, सॉरी, 1260 सब्सक्राइबर मिला। Ne. Ta, ta, ta. Me yang tung tu yang gila dan lo komarli. BS Lekthe, why are you smiling here? Ne, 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 ne. Ne hang ta. Ne men nangpu tha e. Longjon Bey. Dei. Nangmen nang, na, roasting video along nangmen nangpu nang Longjon Bey. Thangthe pu nang, pu nang. Pi han lo sir, nangve kecho ke, nangve ke Pimplam pen Hanserong. Tumi nangve abang ke Hen-u pen Ubai. Mekjang hai. Maybe we can stay here for 1 hour. We have only 20 minutes left to complete live streams. Maybe from tomorrow also to, maybe from, not tomorrow, maybe in the next time. So in the next live stream also, I will stay for 1 hour. So tonight also we'll stay 1 hour. Lun le lun rong na. Bang bang ason ra ne nangchak thekthe. Dei. Sining achiklo along sup lo tangte, pirthe along pen ador keso nei nei ahormu nangphan nangpi-etji pu ke ne un-e. Nangchak thekthe. Seta nangning karong ko-an ma kenangji labang ke nangpiji na pusi kipu la. Bonta do-an seng karong lapen ekai akanghon. Ning karong do-an ason ke nangpiji. Lasi gold digger arloso ri nangne pu ladak henlo. Gold digger pu tangte konat ma tangka kedo aling si dampo. Arloso chingkiji pu tangte aning si lang nangji. Aning pu ma la outer appearance aning abang kali, ha arlo kedo aning abang si lang nangji. Chinine bo. Outer appearance ke me ta tu pinu tu buku pichong pu lahai. Kam nahi kela. Kela, that means for banana. In Hindi, it is called kela. I'm not saying it in Assamese. Ne, ne, ne. Light atur kom hek. Light atur kom hek mane light, sorry, net kom hek apot. Non itum aphone pen kevang live stream ke only 720 pixel vet. That means 720p. You may know, nangtum ta chini tahai po. Lasi neli video ke export abang ke 1080, that means full HD le he. Lasonsi ke export port lo mati. Hala abang ke live recorded pinang mati, mission lasi. Nephan Karbi FF. Nephan lason messenger along ta nangpi abang do. Pidong nangpi chini masi ne. Nephan ta nang roast tha. Comment ta nangpu. Nephan ta nang roast tha. Nang roast tha pu video cha chi upload noi. Video chipong un noi. Isi hini upload video pu ne subscriber ta pleng pleng det. Naba pleng sa isi hini vet upload chot video le kosonsi subscriber nangkele pu. Thangbak nang actor ma, nang politician ma, nang lulun thekpik abang ma. Thekthe ke mati. Chepadu ko ke yo ke pen kosonsi kelongpo. Ai ta ta ta. Arlo kedo aning si lang lo ti sir. You all are thinking very negatively. Who's that? Neji Singnar. Penap kente. Maybe I might not come tomorrow because I have to set a question paper for. I might not be present at tomorrow's live stream because I have to set a question paper for half yearly examinations in my institutions. I'm being a YouTuber, I'm a teacher too. Good night, boss. Good night. Good night. Don marli kadokave ta good night. Meyang nang komarli dei ho. Non, maybe we can stay for 17 minutes. Sir nang Kaziranga ke amen arjulong bom sita vanglelang, mekjang lang ma. Mekjang lang bo komarli. Ji, we have only 50 persons here. I think we should end, we can end live streams here. Sir, English nangthan pon tha ko. Yeah, I may teach, I might not teach you. That means I could teach you. Pini football match along Ronaldo aphan langji. Ne channel along langdet non. Lang non, lang non. Thalang ti sir, I am very, very sleepy. Because I did not sleep in the daytimes today. Nala pini morning star atum pathu dam ke hawa. I don't know. We are going to end the live stream still here. I have to go to sleep. Ten, ten, ten. Non malom ingnek long. Non si tok bom lang dik mani kangnek han mi nangklang. Dei. Everyone's good night. Dun-elo komarli. Choklo dei. Kadokave aphanta ajo keme kardom pajirlo, lasi itum kadokave ta mek jang rappet lonang. Pinung we live stream kan ansi kangton ton iklo. Tumi thame kardom kurang thule si mo apor mesen hulu patan itum ko puthot chetong thulo nang. Kardom neli amo next kevangji live stream ahut abangke nanglitum aphan aphrang pensi neli community post mate neli Facebook along sitame nangpachethang pi mate neli poster sitame nangpidetpo. Nangtum laso arni pen apor ateng lo patan itum neli live stream along nangtum vang-iknon. Kardom.